Halo guys, hari ini kita akan main Build a Beehive. Ini pertama kalinya kita akan main ini, tapi permainan ini hampir sama kayak Grow a Garden ya guys. Tanaman lavender sama sunflower, tulip, bambu sama rose itu ada guys di Grow Garden. Berarti ini kayak knock off-nya guys. Artinya knock off itu kayak ada suatu permainan yang pop, yang banyak sekali orang bermain. Habis itu orang lain tuh membuat permainan yang hampir sama. Kalau kalian nggak tahu artinya apa, aku juga apa namanya guys, nggak tahu cara bilangnya bagaimana. Kita akan coba, ini cuma berapa menit ya guys. Oke, tutorialnya sudah selesai kah? Sementara perlu beli tanaman lagi nih. Uangku $2 lavender. Masa sementara ini sudah lebih dari 1 liter ini. Berapa? 10 liter. Banyak lavender. Ya deh guys, gak apa-apa ya. Kita main game ini. Tapi ini kita akan coba, sudah bagus ya guys untuk video YouTube. Tapi untuk hari ini kita akan main permainan yang kemarin ya guys. Ayo kita main game ini aja ya. Kita main game ini aja guys. Besok pagi permainan itu. Tapi ini video terakhirku untuk sampai nanti Selasa ya guys. Karena mulai minggu ini sampai Selasa itu keluar kota. Mau istirahat dari buat video guys. Jadi video ini sekitaran 20 menit lama ya. Sementara itu tunggu banyak, mau jual mobilnya dulu ke beruang ini. Totalnya banyak, beli lavender lagi. Beli lavender atau beli ini ya, beli satu ini, kembali ke beehive. Ya salah. Jadi setiap satu kota ini satu tanaman, mulai dari common di atas sampai terlangka. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wah, fire blossom. Ada dong fire blossom. Ini 20 liter, sementara ini oke, kita akan selesaikan permainan lainnya aja ya guys. Habis itu nanti Rabunya akan main Build a Beehive lagi ya. Oke, ayo kita masuk.
mencari pekerjaan bagaimana? Job seeking. Orang nggak bisa otomatis sih. Sementara karena ini perlu otomatis, dan aku ini perlu yang lain-lain. Berarti itu dalam aku libur dari buat video YouTube, aku tuh akan cari permainan ya guys. Karena itu main satu permainan Build a Beehive aja itu bosen guys, membosankan. Berarti aku itu cari permainan barunya itu sekarang ya guys. Terima kasih ya guys untuk lihat video ini, tolong like dan subscribe ya guys. Terima kasih.